Усал шыҫӑ диагноза чылайӑшӗ пурнӑҫ пӗтнӗ пекех йышӑнать. Анчах шӑпах ҫак вӑхӑтра алӑ усмалла мар, вӑхӑтра тухтӑр патне ҫӳремелле. Чирлисене меллӗ тата хӑтлӑ условисем туса парас тӗллевпе республикӑри онкологи диспансерӗн поликлиникинче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Юсав хыҫҫӑнхи поликлиникӑна малтанхипе танлаштараймӑн. Ӑна сӑрласа илемлетнӗ кӑна мар, ӗҫ йӗркине те улӑштарнӑ. Халӗ диспансер каҫхи саккӑрчченех ӗҫлет. Кунта эпир ҫак 2 ҫул хушшинче 28 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр. Ҫӗнӗ оборудовани илтӗмӗр, юсав ӗҫӗсене туса ирттертӗмӗр. Чӑнахах та паянхи куна медицина работниксене ӗҫлемешкӗн майсем лайӑх. Чирлисен малашне алӑк умӗнче кӗтсе лармалла пулмӗ. Черет ҫитни пирки электронлӑ табло кӑтартӗ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртас тӗллевпе тухтӑрсем республикӑри районӗсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. Унччен чирлисем онкологи чирӗн иккӗмӗшпе, хӑш чух тӑваттӑмӗш тапхӑрпа килнӗ пулсан, халӗ ҫӗнӗ оборудованипе пӗрремӗш тапхӑртах тупса палӑртма пулать. Вӗсен пурнӑҫне тӑсма, чире сиплеме май пур. Пациентсене чиртен пӑшӑрханӑва кӗрсе каясран паха опытлӑ психологсем пулӑшаҫҫӗ. Михаил Игнатьев лабораторипе операци блокне те хак пачӗ. Ну, малалла тата лайӑхлатас пин тӗллевсем пур. Мӗншӗн тесессӗн онкологи чирӗ пирӗн республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ҫавна май эпир патшалӑх политикинче хамӑр енчен укҫа-тенкине те уйӑратпӑр. Ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртетпӗр. Халӗ республикӑра онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ хирурги корпусне ҫӗклеҫҫӗ. Пӗрремӗш операцисене унта 2016 ҫул вӗҫӗнчех ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.